Dato mi je rano, odmah pri rođenju, komad praznog papira i jedno čudno pero. Koracima malim, izvjesno sam vrijeme išao ka njima bez znanja i svijesti. Hodao sam tako, bez tereta i brige, sve dok nije pero na dohvat ruke bilo. Ne znam da li s željom ili prosto morah ugrabih pero pa pisati htjedoh. No rekoh vam, čudno pero, pisat stade svaki korak. Tad se uplašen, bijegu dadoh, kukavica, počelo je pisat. Zbunjen i ljut, koracima teškim tražio sam metu, papir, sjetih se. Koliko i pero, papir čudan bješe, ne može se skužvati, ocijepat ni spalit. Gubio sam nadu i mrzio dan kad otakoh pero, dok je ono i to bilježilo vješto. Pogledah, onda lijevo zapisuje, desno pogledah zapisuje, zapisuje i kad mrko gledam ljude, a ni osmijeh ne izostavlja. I počeh slabašan ko u trenu pri rođenju da mu diktiram osmijehom, dobrotom. Sve dok kroz ono što zasigurno iskusiti moram, ne shvati da treba napisati. Rukopis se ovdje završava.